Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 56, kitab Tangga Pelajaran Ibadah nomor 2, yaitu sembahyang witir. Sembahyang witir waktunya sesudah sembahyang isya sampai timbul pajar. Sekurang-kurang witir satu rakaat dan sebanyak-banyaknya witir 11 rakaat. Sembahyang witir ini adalah sembahyang sunat muakkadah jumhur ulama. Nah, jadi mun kita membaca hadis, ada di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Al-witru haqqun ala kulli muslimin." Bermula witir itu adalah hak atas tiap-tiap orang muslim. Nah, hak di situ pendapat Abu Hanifah itu sidin maartii wajibun, wajib. Nah, jadi orang yang bermazhab Hanafi, nggih, itu sembahyang witir tu wajib. Mazhab Hanafi itu biasanya negerinya, benuanya nang ujung-ujungnya tan. Itu rata-rata mazhabnya Hanafi. Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan, Kalimantan lain. Punya ujung-ujungnya tan sana. Itu mazhabnya Hanafi. Nah, jadi mazhab Hanafi witir itu wajib, bukan fardu lah. Karena mazhab Hanafi itu fardu dengan wajib itu artinya kada sama arti, wajib-wajib, fardu-fardu. Kalau imam kita Syafi'i itu sinonim, kecuali babul haji kena sama kata. Nah, jadi Abu Hanifah bukan menambahi kefarduan, fardu tu tetap lima, juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itu sembahyang fardu, bukan sembahyang wajib. Nah, witir itu wajib jar sidin, bukan fardu. Nah, sama itu. Jadi ada fardu, ada wajib di mazhab Hanafi. Jadi oleh karena itu orang pakai hilah, orang meninggal bahilah, nah witir itu dihitung. Dihitung bayar mud jua, bayar kafarat jua. Nah, yang kedua, hakun itu diartii sunnatun muakkadah. Al-witru hakun ala kulli muslimin. Bermula witir itu adalah hak, yakni sunat muakkadah atas tiap-tiap orang muslim. Jumhur ulama, Imam Malik, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, ketiganya sepakat sembahyang witir itu sunat muakkadah. Arti sunat muakkadah itu sunat bener. Jangan ditinggal, jangan ditinggal. Nah, oleh karena itu ulun bisa mendengar ceramah Habib Umar, nggih, kita zaman medsos, ujar sidin, jangan tinggalkan sembahyang witir. Sayangnya tertinggal sembahyang witir. Karena di antara ulama kita, di antara ulama kita jar sidin, ada yang mewajibkan witir. Sidin menyambat di antara ulama kita. Nah, kata-kata ulama kita tu kan artinya ulama ahli sunnah wal jamaah. Imam Syafi'i ahli sunnah, Imam Malik ahli sunnah, Ahmad bin Hambal ahli sunnah, Abu Hanifah ahli sunnah, kita ahli sunnah. Berarti Abu Hanifah ulama kita. Inta. Kita jangan sama ini, oh, Syafi'i sunat, Imam Syafi'i sunat, lalu kada bewitir. Ulun sering di pondok maajar Darul Hadis, Ujar ulun, jangan penghawai sunat. Terkadang sunat bagi kita Imam Syafi'i, terkadang si sunat itu toh wajib daripada imam lain. Contohnya sembahyang witir, ya kah? Jumhur berpendapat sunat muakkadah 75 persen, salawi lagi wajib. Kalau Abu Hanifah dah witir tu wajib. Jadi sekali lagi, jangan tinggalkan witir. Al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar daripada khilafiyah itu hukumnya sunat. Yang bagus itu gawi witir. Kalau ku bujur ampun Abu Hanifah. Nah, sekalipun jumhurnya sunat muakkadah. Nah, satu. Jadi al-witru itu haqqun ala kulli muslimin. Bahkan pian nang lain nih umpama, nih kada mempenghawai kada, umpama pian manahajud kada, manduha kada, qabliyah ba'diyah kada, nih umpama nih anu masih belajar awal-awal hijrah, masih membagusakan diri, anu jangan tinggalkan witir. Mulai dengan sembahyang witir. Di samping nang juhur, asar, maghrib, isya, subuh, witir, witir. Jangan tinggal witir. Jangan tinggal witir. Pian sudah kada manahajud, pian sudah kada manduha, pian sudah kada qabliyah ba'diyah, jangan tinggal witir. Witir barang jangan ditinggal. Nah, dinta. Nang langkar tu digawi pang sabarataan. Cuma ulun menekankan witir sama itu. Witir. Apa guru padilah witir? Nah, di dalam kitab Sunan At-Tirmizi itu ada fadilah sembahyang witir. Kita orang awam nih bagus banget mendengar fadilah. Supaya nang imanan wahtisaban, ada ihtisab, ada pendurung hati untuk mengerjakan sembahyang witir. Apa fadilah witir? Di dalam kitab Sunan At-Tirmizi ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Innallaha," bahwasanya Allah, "amaddakum," ay zadakum, a'takum. Allah Ta'ala menambahi akan kamu nikmat. Madat, madat, imdad. Allah Ta'ala menambahi akan kamu nikmat. Nikmat apa? Amaddakum bi sholatin, dengan satu sholat. Berarti lebih daripada sembahyang lima waktu. Sembahyang nang ditambah Tuhan itu apa? Hiya khairun lakum min humrin na'ami. Yang sembahyang itu lebih bagus daripada kamu, daripada humrin na'am. Humrin na'am itu al-ibilil hamar, hamri jar, unta nang mirah. Karena di dalam kitab itu unta nang mirah itu a'azzul amwal indal Arab, sepaling mahal harta di sisi orang Arab adalah unta mirah. Unta. Itu kan ibaratnya kendaraan tuh kendaraan luar biasa bagi orang Arab, kebanggaan. Kalau kita wahini kendaraan apa tuh ngarannya tuh? Anggih, Alfamart. Alphard, nah di tata. Kendaraan Alphard, masya Allah. Itu contoh aja gitu ta. Nah, kawa pian bewitir. Dengarakan urun nang kada be-Alphard. Termasuk ulun. Jadi sembahyang witir itu lebih mahal, lebih larang daripada mobil Alphard. Munnya kita bewitir, dah rasa sugih hati. Jadi ulun melihat di dalam sarah hadis, mengapa jadi sembahyang witir itu lebih mahal daripada kendaraan mewah? Ya kah? Oh, ternyata sembahyang witir itu adalah zakhiratul akhirah. Zakhirah tu artinya tabungan, simpanan. Nang wahiya khairun wa abqa, nang simpanan akhirat itu lebih bagus dan kekal. Adapun mobil, ampun maaf, mobil itu kada kekal. Mobil itu hukum dunia. Dunia itu bisa pana. Dunia itu binasa dan dunia itu tatinggal. Ya kah? Maninggal aja. Kada sempat menyeratus, balik nama sudah. Tanahnya, mobilnya, rumahnya ampun urang sudah. Ampun urang pang ngarannya, kada tulisan saurang lagi tah. Nah, berarti nang kita malam siang, siang malam, ya kah, bangun rumah, nukar kendaraan, nukar ini itu, sabarataan tatinggal. Apa nang kita bawa? Amal ibadah, amal-amal saleh. Mudahan jadi kawan kita di kubur kaina. Amin ya Allah. Nah, itu ta jadi nang khairun, khairun lakum tu di itu ta. Apa badalnya? Bisalatin jar. Salatin itu masih umum. Al witri, yaitu sembahyang witir. Nah, dua sudah. Jangan tinggalkan witir. Satu, pendapat Abu Hanifah witir itu wajib. Pendapat jumhur ulama termasuk Imam Syafi'i sunat muakkadah. Dua, salat witir itu lebih afdal daripada kendaraan mewah nang larang, ya kah? Jadi jangan tinggalkan sembahyang witir. Mun harta kadada di tangan, mudahan hati barang sugih. Sugih dengan amal saleh, sugih dengan ibadah, sugih dengan sembahyang witir. Nah, dua sudah. Yang ketiga, yang terakhir, ini pendorong-pendorong supaya kita setiap malam bewitir. Yang ketiga, ada perkataan Abu Hurairah. Ujar Abu Hurairah mawasiati akan ulun, awsani khalili bisalasin, mawasiati akan ulun ulih kekasih ulun, yakni Nabi Muhammad, dengan tiga wasiat. Nangapa nang tiga? Puasa 3 hari setiap bulan. Berarti puasa apa ngarannya? Puasa putih. Puasa putih itu 13, 14, 15. Ini puasa putih setiap bulan, kecuali kaina Idul Adha, Idul ini, anu, Julhijjah. Kecuali bulan Julhijjah. Kalau bulan Julhijjah nang 13-nya ditandar. Karena 13 itu tasyrik, tasyrik. Hari raya 10 Julhijjah. 11, 12, 13, 3 hari tasyrik. 4 hari ini haram puasa, tidak boleh puasa. Haram hari Idul Fitri, Idul Adha, haram puasa. 11, 12, 13 hari tasyrik, haram puasa. Berarti tabuat 13 kalau, nah, kaya apa puasa putihnya? Tandar ke muka. Berarti tandar ke muka 14, 15, 16. Pinta. Selain Julhijjah 13, 14, 15. Khusus bulan Julhijjah, karena 13 itu tasyrik, 14, 15, 16. Itu puasa putih namanya. Nah, dinta. Puasa putih ini 3 hari sama puasa dahar. Puasa sama puasa dahar. Dinta. Jadi puasa dahar itu puasa setahunan. Itu dua buting. Satu Ramadan plus 6 Syawal. Ramadan 30 hari, 29 hukum 30. Ramadan 30 hari ditambah 6 hari Syawal. Berarti 30 ditambah 6, berarti 36. Ya kah? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Siapa membawa kebaikan, mengerja kebaikan, satu hasanah dibalas 10. Berarti 36 dikali 10, 360 hari. Berarti sama puasa setahun. Ramadan plus puasa 6 Syawal. Atau setiap bulan puasa 3 hari. Setiap bulan puasa 3 hari. 13, 14, 15. Berarti setahun 12 bulan. 10 kali 3, 30. 2 bulan, 2 kali 3, 6. Berarti 36. 36 kali 10, 306. Sama tuh kalian-kaliannya ta. Ramadan dengan puasa 6 Syawal, dengan puasa putih 3 hari dalam 1 bulan. Nah, itu puasa dahar ta. Nah, satu. Yang kedua, warak'ataid duha. Jangan tinggalkan 2 rakaat sembahyang duha. Abu Hurairah lah ingatakan. Yang ketiga, yang terakhir, wa an utira qabla an anama, bawitir sebelum guring. Jangan tinggalkan sembahyang witir. Nah, tiga buting ini cukup banar nah. Jadi ulun ulang sekali lagi, mudah-mudahan hati kita istiqomah, azamnya, kuat hatinya untuk mengerjakan sembahyang witir setiap malam. Ada tiga fadilah. Satu, witir itu wajib menurut Abu Hanifah, sunat muakkadah menurut imam lain. Ingatakan wajib, wajib, wajib. Nah, dinta. Sekalipun mazhab kita sunat. Yang kedua, sembahyang witir menyugihakan hati. Karena nilai sembahyang witir lebih mahal daripada kendaraan mewah. Dua. Yang ketiga, sembahyang witir adalah salah satu wasiatnya Nabi kepada Abu Hurairah. Jangan tinggalkan witir. Nah, mudahan kita kawa maamalakan. Amin. Waktunya witir sesudah sembahyang Isya. Imbah sembahyang Isya sampai timbul pajar. Nah, timbul pajar. Berarti kata-kata imbah sembahyang Isya bukan imbah Isyanya. Imbah sembahyang Isya. Sekalipun waktu maghrib. Kayapa contoh waktu maghrib sama ini? Ulun musafir nih. Ulun musafir. Nggih. Lalu ulun singgah di lorong, musafirnya jamak kasar, singgah di lorong, lalu ulun sembahyang maghrib tiga rakaat, lalu berdiri lagi sembahyang dua rakaat sembahyang Isya, jamak kasar. Nggih, jamaknya jamak takdim. Berarti ulun maghrib tiga, sembahyang Isya dua. Sembahyangnya di waktu maghrib nih. Jamak takdim kan, bukan jamak takhir. Nah, tuntung ulun sembahyang Isya, ulun sayangnya tertinggal witir. Berdiri ulun gawi sembahyang witir. Bulihlah bewitir di waktu maghrib? Bulih, asal tuntung sembahyang Isya. Nah, munya pian belum beisya, belum sembahyang Isya, biar pukul 9 kada bulih bewitir. Kaya tarawih jua. Dak bulih bewitir, dak bulih. Mengapa gerang? Karena belum sembahyangnya. Sebelum sembahyang Isya. Kan hidup ni bagus beilmu jua. Bagus bededangar jua. Inta. Anu, ada tuh tahu nang mana nang sah, yang mana kada sah, ya kah? Yang mana afdal, yang mana kada afdal. Ada durungan hati beribadah tuh ada. Inta. Nah, jadi guru yang mana yang bagus? Nah, itu ada riwayat Siti Aisyah di dalam Sunan At-Tirmizi masih, Nabi Muhammad itu jar sembahyang witir bisa awalul lail, Nabi kita bisa sembahyang witir ausatul lail, Nabi kita bisa sembahyang witir akhirul lail. Nabi kita bisa sembahyang witir awal malam, berarti habis Isya ta. Nabi kita bisa sembahyang witir tengah-tengah malam, Dan Nabi kita bisa sembahyang witir ujung-ujung malam sebelum urang ajan subuh. Nabi kita bewitir. Jadi ketitiganya itu adalah gawian Nabi kita Muhammad. Nah, cuma ada khilafiyah di antara ulama. Ini bukan ulama yang khilafiyah. Zaman sahabat pun, sahabat itu berbeda menggawi witir. Apa nang berbeda? Satu, Sayyidina Abu Bakar itu sholat witirnya awal malam. Imbah sembahyang Isya, lalu ba'diyah Isya, lalu gawi sembahyang witir. Jadi berwitirnya Abu Bakar Siddiq sebelum guring malam. Imbah sembahyang Isya, yakni sembahyang ba'diyah Isya. Satu. Yang kedua, ada sahabat Nabi Muhammad yang sembahyang witir akhir malam, imbah tuntung tahajud. Siapa itu? Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi Umar bin Khattab ini witirnya akhir malam. Akhir malam. Lalu sahabat ini datang ke Nabi, "Ya Rasulullah, itu tuh Abu Bakar, sidin bewitir imbah Isya sebelum guring. Adapun Sayyidina Umar itu witirnya akhir malam." Ya kah? Tuntung tahajud akhir malam. Apa ujar jawab Nabi? Ujar Nabi Muhammad mengisyarat kepada Abu Bakar, "Hadza akhadza bil hazmi." Bermula ini Abu Bakar, inya mengambil sembahyang witir bil hazmi, dengan apik. Hazmi itu artinya apik. Mengapa garang jadi apik? Karena kita umur kada tahu. Nggih. Bisalah urang guring, ternyata malam meninggal. Bisa. Wayah ini rancak. Kada pang rancak hari-hari gitu nah. Gitu. Anu, kada satu dua gitu nah, kada satu dua. Ada bisi keluarga di hulu sungai bulan Ramadan, nggih, tuntung makan sahur, nggih, tuntung makan sahur, entah inya datang bulan karena ada anak bini, imbah tuntung makan sahur guring. Nah, nang laki ni ihai maitihi bini guring kan, inta turun begawi, kada manggarak ke bini, bini datang bulan jua, inta. Kuitan datang, datang kuitan membawai ke pasar siang. Nggih, sekalinya kada sing bangunan, itihi awak karas, dingin. Oh, meninggal. Nah, berarti meninggal guring. Gitu, meninggal guring. Jadi ada kejadian sama itu. Jadi satu. Yang kedua, seandainya kada meninggal jua, bisalah anu kada sing ilanan kecuali nang bangun urang ajan subuh. Bukan bisa lagi, rancak. Apalagi kita nang wayah ini ulun memperhatikan, kita nih kayanya handak rata-rata katuju banget begadang, bejaga malam, angkringan-angkringan pang wayah ini banyak. Nang beurak tikar ngitu tah. Sanunuh kada angkringan, HP di rumah nah. Asalnya ngantuk, hilang ngantuk. Nang nyaman tu munnya jam 10 dah, jangan lagi nggetuk HP. Jangan lagi nggetuk HP. Intu, munnya perlu 10 menit, setengah jam sebelum guring tu, jangan nggetuk HP. Iya kah? Nya munnya mau HP tu, HP tu maulah candu jua. Maulah candu, maulah sukara, maulah mabuk. Nah, itu tuh mau. Nya setiap sesuatu nang rami, setiap sesuatu nang rami itu asyik. Inya munnya asyik manis. Munnya manis itu muskir, sugar. Coba urang maulah khamar. Khamar itu diulah daripada sesuatu yang manis. Parahan anggur, anggur tu manis. Parahan kurma, kurma tu manis. Ya kah? Jadi setiap sesuatu yang manis, bahasa Arabnya manis itu hulwun. Gula tu manis. Bahasa Arab gula namanya sugar. Sugar. Bahasa Inggris iya jua leh. Ini sugar ya, gula. Gitu. Nah, al-khamar muskir. Muskir itu kan sugar jua artinya. Nah, berarti khamar itu asalnya dari sesuatu yang manis. Jadi setiap sesuatu yang rami, asik, manis itu bisa maulah mabuk. Mabuk becatur, mabuk bejudi, ya kah? Mabuk HP, mabuk bejalanan, mabuk kebebinian. Cuma nang ngeri itu mabuk judi, Bang. Kalau mabuk bebinian itu masih jambul malining. Jambul malining masih nah. Wih, ada nang disingking. Ibarnya ayam laki tah. Nah, menyingking kan? Menyingking. Lain mabuk judi. Kalau mabuk judi, ya Allah, bulik ke rumah becawat. Kada tuh bujuran. Bulik becawat. Habis salawar lipis lawan baju. Itu ngeri banget gitu tuh. Nauzubillah min jalik. Jakanya payu cawat tuh bisa digadaiakannya jua. Cuma kada hakun urang. Gitu. Ngeri kalau tak. Jadi mabuk itu bukan minuman aja, Pak. HP gin bisa mabuk. Inta. Jadi kakanakan ini mabuknya nah keasikan. Kada tahu nang jam istirahat, jam guring inya. Jadi munnya pian beisi anak, anak itu terkadang inya beisi akalnya kurang, nakais kah ngarannya kurang, inya beisi gas nafsu, nafsu tu gas, gas ka dunia. Ada beisi akal, akal itu nuha, akal tu hija, akal itu rem. Berarti kakanakan itu inya beisi gas, cuma kada beisi, berem ai, cuma kada kuntan. Nang tuha jadi rem. Kumpul, kumpul, kumpul. Jam 10, jam 10. Kita nang jadi rem. Pian mun kada mau kita marem, saumuran batatangah malaman HP aja inya. HP aja. Tu kada bujur pandir ulun tu. Nang ngalih tu nang tuha jua sama. Remnya blong. Nah, sarumahan tu. Pada blong sabarataan. Nah, dinta. Sayangnya mata, sayangnya kesehatan, sayangnya guring, banyak ai nang disayangi. Dinta tak sayangi. Ayo jadi rem kita, jadi rem. Nah, dinta. Nah, yang kedua ngini nih, gara-gara kita lamdung guring jam 11, jam 12 hanyar guring, perasaan ulun munnya kita lah landung guring, kira-kira bangunnya landung jua. Lah guring bangunnya tu landung. Urang ajan nyar bangun, berarti tatinggal sambahyang tahajud. Anu dah, bawitir di pamulaan aja. Di awal, di awal bawitir. Satu, umur kada tahu, yang kedua kita kada istiqomah bangun malam, kada istiqomah mahajud, apalagi kita mahir landung guring. Napa yo? Jaka bawitir di awal, tu ngarannya bil hazmi ngarannya. Ihtiyat, ambil apik, warak, wara. Mengapa? Umur kita kada tahu. Yang kedua, seandainya panjang umur jua, kada wani kita memastii bangun sebelum ajan subuh. Dinta. Itu Saidina Abu Bakar. Umar, Bang, ujar Nabi Muhammad mengisarat ke Umar, hadza akhadza bil quwwah. Umar ini mengambil sembahyang witir bil quwwah, dengan kekuatan hatinya. Bil quwwah, dengan kekuatan keyakinannya. Sidin itu urang nang bangun malam, nang rutin, nang istiqomah. Nah, sama itu. Jadi siapa nang bawitir di akhir malam, Saidina Umar. Bawitir di awal malam, Saidina Abu. Ternyata di dalam kitab itu pulang, Utsman bin Affan dengan Saidina Ali Ternyata nang dua ni berbeda jua. Sayyidina Utsman bin Affan bawitirnya kaya Sayyidina Abu Bakar. Jadi Utsman bin Affan bawitirnya imbah sembahyang sunat Isya sebelum guring awal malam. Adapun Sayyidina Ali, oh ni Ali nih, nang jalal nih, Umar jalal jua, Utsman Jamal, Abu Bakar Jamal, mereka berwitirnya akhir malam. Sayyidina Ali pun akhir malam. Nah, guru, kayapa Imam kita Syafi'i? Ulun lihat di dalam kitab, Imam Syafi'i memilihkan. Ini 50-50 nih. Abu Bakar awal malam, Utsman awal malam, Umar akhir malam, Sayyidina Ali akhir malam. 50-50. Ampat sahabat dua-dua. Imam kita Syafi'i memilihkan witirnya awal malam. Mun kada hilap di dalam kitab Bajuri itu, di dalam kitab Fathul Qarib, Ghayatut Taqrib, itu sembahyang witir termasuk sembahyang rawatib. Rawatib itu berarti qabliyah ba'diyah. Rawatib berarti munnya witir termasuk rawatib, berarti witir itu bagus digawi imbah sembahyang Isya. Cuma ba'diyah Isya dulu. Jangan ditinggal witir sekalipun sarakaat. Kita kada panahajud, ya kah? Jangan tertinggal witir. Guru, umpama sama ini pang maamalakan keduanya, oh kada boleh. Bewitir di awal malam, lalu kena bangun sembahyang tahajud ditutup dengan witir, oh kada boleh. Karena ada hadis Nabi, la witrani fi lailatin. Tidak ada dua witir di dalam satu malam. Itu kada witir kaina. Coba contoh, imbah Isya, imbah sembahyang ba'diyah Isya digawi witir sarakaat atau tiga rakaat. Kaina tuntung tahajud digawi witir sarakaat. Satu tambah satu berapa? Kada witir ngarannya. Atau tiga tambah tiga? Enam. Kada witir ngarannya. Jadi la witra, la witrani. Tidak ada dua witir fi lailatin di dalam satu malam. Jadi sama ini aja, dangarakan ulun. Ulun termasuk berwitir imbah Isya. Ulun bawitir karena ulun melihat guru di kampung, paguruan-paguruan di kampung ulun, almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai dan guru-guru yang lain ulun perhatikan itu sembahyang witir imbah Isya. Imbah Isya. Imbah Isya. Jadi kaina kita seandainya malam bangun, entah setengah 4, entah pukul 4, mudahan ditulungi bangun malam. Amin ya Allah. Nangapa ta gawi sembahyang tahajud kada usah pakai witir. Paham ai kalau pandir ulun? Nah, seandainya pian kada bewitir imbah Isya, karena pian yakin setiap malam bangun, anu, bangun sembahyang tahajud, kaina tahajud beberapa rakaat gawi witir, silahkan. Tahajud dulu hanyar witir. Kalau kita memilih witir dulu, kaina bangun malam hanyar tahajud, jangan pakai witir karena kada bulih dua witir digawi satu malam. Mudahan paham. Salah. Bulihkah guru sembahyang witir imbahnya manyunat? Bulih. Bulih. Bulih banar, bulih banar. Bulih banar. Bulih banar. Artinya witir itu bukan penutup sama sekali kada. Gitu ta. Jadi bulih banar, bulih banar. Nah, sama itu. Nah, sudah. Sekurang-kurang witir satu rakaat dan sebanyak-banyak witir 11 rakaat. Pilih mana? Tahu ai. Pasti nang satu tu digarisi. Sudah duit handak pambanyaknya. Handak beamal taikitnya. Padahal as-sawab fil akhirat kal fulus fid dunya. Pahala di negeri akhirat itu seperti duit di dunia. Berarti pahamannya hidup di dunia semakin banyak duit, semakin sugih, semakin nyaman hidup, sihat. Sihat napa ngarannya? Pinisial apa ngarannya? Pinasial. Handak jua bahasa Diwa, bahasa laut. Nah, sihat kantong, sihat kantong, sihat kantong. Bini gin kada pamamaian insya Allah. Iya kalo, han, bah kada gagampangan. Jadi kalau duit banyak di dunia, ya kah, nyaman hidup, dintu jua negeri akhirat. Mudahan banyak pahala. Baamal, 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 baamal. Jangan kada baamal. Ulun melihat di dalam syarah hadis amal, ulun bapandir amal, kan witir ni amal nih. Amal itu apa? Satu, amal itu adalah samaratul ilmi. Al amal samaratul ilmi. Amal itu buah ilmu. Pian munnya menanam rambutan, rambutannya kada sing buahan, bakambang-bakambang cuma kada bebuah, tu ngarannya rambutan laki ngarannya. Asam kada sing buahan, ngarannya asam laki ngarannya. Tu tabang aja maratiki halaman. Hen, mudahan kawa baamal supaya ilmu kita bebuah. Karena al amal samaratul ilmi. Amal itu buah ilmu. Satu. Yang kedua, al amal kamalul iman. Amal itu adalah kesempurnaan iman. Ini kayak wat lampu nih nah. Wat lampu nih. Semakin banyak amal, nurnya semakin ganal. Karena al iman tuh nur, iman itu cahaya. Mudahan kubur kita bagirap. Amin. Bulih aja kalau berdoa sama kita. Sabar, subur. Mati dalam kubur, matinya bagirap jar. Jar urang bahari. Sabar, subur. Sabar tuh sabar. Subur itu syukur. Karena subur tuh nyaman. Awaknya subur jar. Berarti nyaman awaknya. Lamak nah. Makmur, makmur tuh lamak jua. Makmur kawannya si Soleh itu nah. Makmur lo tuh. Makmur, makmur tuh awak lamak. Makmur, subur, syukur. Hidup ini sabar syukur. Ya kah? Sabar subur. Insya Allah matinya bagirap. Nah, dintu. Ilmu itu nur, iman itu nur, amal itu nur. Jadi si amal itu kamalul iman. Iman kita nah, cahayanya. Semakin banyak amal ibadah kita gawi, cabang-cabang iman lebih daripada 70, ke-70-nya kita gawi, itu lampunya, masya Allah. Kada gagampangan, kiri kanan gin bacahaya, kubur urang taumpat-umpat tajangkit-jangkit. Nah, dintu sapaat ngarannya. Dua. Yang ketiga, jangan kulir baamal, termasuk sembahyang witir. Napa gerang? Al amal berkatul umri. Amal itu berkat umur. Ni pian marasa lah mangaji kuliah subuh ni beberkat umur? Marasa banget. Lawasnya pang guru tu kada ampih jar. Coba di muka HP, sajam kada karasaan. Coba di muka TV, coba bejalanan, 2-3 jam kada karasaan. Sudah membaca Quran tiga lambar lah selawas. Bujur kalo di pengajian sama. Berarti pahamannya al amal berkatul umri. Amal itu berkat umur. Berkat umur, amal tu berkat umur. Yang terakhir ulun lihat di kitab, al amal zadul akhirat. Amal itu sangu akhirat. Pian munnya tulak umrah, tulak haji, wanilah kada sing sanguan. Umpat betakun. Ni belum akhirat belum? 15 hari ja, paket 15, paket 12, wanilah kada sing sanguan. Kada wani. Kada wani, kada wani, kada wani, kada wani. Kada wani, kada wani. Dintu jua kubur, lawas di kubur. Lawas di padang mahsyar. Lawas siratal mustaqim. Hen. Mudahan kita maulah sangu akhirat. Ulun ulang, amal itu ampat kalimat. Al amal arba'u kalimatin. Satu, al amal kamalul iman. Amal ibadah tu menyempurnaakan iman. Dua, al amal samaratul ilmi. Amal itu buah ilmu. Tiga, al amal berkatul umri. Amal itu keberkahan umur kita. Yang terakhir, al amal zadul akhirat, sangu akhirat. Mudahan katuju baamal. Witir, witir, gawi witir, gawi witir. Sembahyang witir disunatkan pada bulan Ramadan berjamaah dan biasanya dikerjakan setelah sembahyang tarawih. Niatnya satu rakaat, kuperbuat sembahyang witir satu rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Ingatakan surahnya Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Tiga surah. Bulih guru, anu, satu rakaat dibaca beberapa surah? Bulih. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Qul tiga buting. Qul, qul. Lain bis, lain. Bis tu sabihis. Qul tiga buting. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Baca tiga surah apabila menggawi satu rakaat. Dan niat dua rakaat, seandainya maambil dua pulang. Cuma ingatakan, munnya tiga rakaat, dua dulu hanyar satu. Nggih, kada satu hanyar dua tah. Ini musannif maulah satu, barangkali kalau ku ada nang satu. Inta, kalau maambil tiga, ingatakan dua dulu hanyar satu. Yang niat dua rakaat, kuperbuat sembahyang witir dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatal witri. Kalau di Imdad, usalli sunnatan minal witri. Keduanya betul. Karena sunnatal witri idapatnya idapat maknawiyah, bukan idapat lafziyah, dan idapatnya makna min, bukan makna fi, bukan makna lam. Jadi sunnatal witri betul, karena artinya sunnatan minal witri. Pundukan bakalahi gara-gara sembahyang witir, ya niat kada sunnatan minal witri lah jar, pakai min. Coba buka Imdad susunan abah guru. Ujar kawan, tangga ibadah sunnatal witri, kada bemin-minan. Bakakancangan urat gulu badudua nih. Sakalinya badudua manang bawitir. Tu ngarannya i'rabul lisan. Muntung haja bai'rab, kalakuan kadada bai'rab. Pintar pandir, bahira maungut. Ujar Alabiu. Artinya bagusakan kalakuan. Rak'ataini lillahi ta'ala. Surahnya, surahnya dangarakan ulun, surahnya Sabbihis lawan Al-Kafirun. Minta guru kada hafal, kul ya kul huwallah. Han dimapa lagi memberi anu sudah. Beriin apa ngarannya, toleransi ka jar urang. Nah, mudahan istiqomah. Amin. Nah, kemudian sembahyang duha, selagi akan datang kita memandir sembahyang duha. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh solehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Karami ya Rabbi bil Mustafa. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.